I dtíortha áirithe, beirtear ar líon níos mó 3 ghearradh Caesareach ná 3 bhreith nádúrtha, ach cén fáth? Fíorscéal, An chonspóid Caesareach, Déardaoin ag a cúig chun a haon déag.